guys, check out this 310E John Deere backhoe. We're down here in Zapata County, Zapata, Texas. These machines are coming off Medlow's lease service. They have upgraded a lot of their equipment. So we have a bunch of equipment coming out. You can see this machine's doing what it's supposed to do. 310E, check it out online at cmauctions.com. Hola, hola, aquí del condado de Zapata, en Zapata, Texas. Tenemos un John Deere 310E, es un loader. Miren, está corriendo. También le han dado su carta de retiro a esta máquina. Están comprando equipo nuevo, se van a deshacer de este equipo. Esta máquina está corriendo, la estaban usando y ya dejaron de usarla porque van a comprar equipo nuevo. Visítenos aquí en cmauctions.com. Esas maquinarias están aquí en Medlow's, donde hacen leasing. cmauctions.com para más información.